Tuzan zongah Pathian bia zahan le tian zan i kan chimmi a peh a zan thumnak Pathian nih caan ṭha kan timhtuah piak ṭhan i hmasabik ah kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. I tuzan i Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna hi zan zongah ka chim cang bantukin denial of justification is by faith ti hi tuzan ah langhter ka duh i cucu kanmah holh in ka chim si ahcun zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter kan si ti a cohlang duh lomi hna zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter a si ti cawnpiaknak a co lomi hna a hlawmi hna ti hi tuzan ah langhter ka duhmi cu a si. I cu tlangtar le Baibal cacang ka chim hlan ah zahan i Pathian bia kan chimmi le tuzan biahmang ai tlaih khawhnak hnga ding ca tawi tein zahan i kan chimmi kha ka vun tawk ta ṭhan hmanh lai. Zan ah Pathian bia kan chimmi cu the results of justification by faith thiamcoternak nih a chuahpimi theitlai ti kha zahan ah kan langhter i cucu thiamcoternak cu Paul nih Rom dal thum dal li ah fiang tein a hrilhfiah i Rom dal nganak ah hin Rom dal nga na rel fate na rin philh lo dingah ka duhmi cu Paul nih result of justification thiamcoter kan sinak thawngin zumtu thiamcoter a simi nu mipa nih a cungah a comi a dirhmun ai thlennak Pathian hmaika dirhmun thar a ngeihnak kong a langhter ti kha zeitik hmanh ah philh lo ding i biatak nan sinah vun nolh ta ka duhmi si. Tawitein ka vun ṭok ta hmanh lai. Result of justification ti i thil paruk kan langhtermi cu pakhatnak ah Pathian nih zumhnak thawngin thiam a kan coter tikah pakhatnak bik i kan ngeihmi theitlai kan hmuhmi cu Pathian he khan remdaihnak kan ngei. We have peace with God. Pathian he remdaihnak kan ngei ti duhnak sullam cu Pathian ṭihnak kan sual kong i Pathian hmaika kan va dir te lainak i thinphan thlalaunak vialte a um ti lo i zeitik paoh hmanh ah Pathian hmaika dir ngam ding dirhmun ah kan ngeih bal lomi dirhmun thar kan va ngeih khi we have peace with God tiah zahan i kan langhtermi pakhatnak cu a si. A pahnihnak a result cu zeidah si, a theitlai cu zeidah si tiah cun Pathian he remdaihnak kan ngeih lawng si loin we have an access to God's presence. Pathian umnak hmun, a velngeihnak hmun chungah khan luhnak lam kan ngei. We have an access. Pathian umnak hmun, a velngeihnak ṭhutden hram bak ah kanmah bak kha va luhnak nawl kan ngei. Zan ah kan langhter bantukin velngeihnak hmun chungah hin tlangbawi sawsawh luh khawh a si lo. Holawng dah lut tiah cun tlangbawi sang lawng lawng a lut kho. A luh tik hmanh ah hin amah a luh hlan ah amah ca raithawinak tling tein a tuah dih hnu ah kum khat ah voi khat lawnglawng a lut i a luh tik hmanh ah hin ralrinnak veizat he a lut i khi-ing le hri he a lut i a thih sual pingpang a si ahcun ahohmanh nih ruak kha va lak ngam ding a si lo caah hri in dawh ding boruak in cu velngeihnak chungah cun rianṭuan Pathian hmaika i thla va cam le mi vialte ca i raithawinak tuah dingah kum khat ah voi khat lawnglawng a lut kho. Sihmanhsehlaw kannih thiamcoter cangmi hna cu cu velngeihnak chungah luhnak lam kan ngeih lawng si loin a chungah zalong tein khua kan sa, kan dir, kan tlong, kan leng ti hi result of justification hi pahnihnak ah kan langhtermi cu si. Pathumnak ah kan langhtermi cu kannih cu lunglawmhnak, we have joy in the glory of God. Kannih cu Pathian nih sunparnak a kan hrawmh te hnga dingmi kan i ruahchannak ah khan kan i lawm peng. Nihin thiamcotermi zumtu cu kan i lawm zungzal. Cu kan i lawmhnak cu kan paw a khim le a ṭam le kan i hruk aihmi le kan i kan zaunak inn le lo le kan tongh kan thammi thilri kong ah hin si loin Pa Pathian nih sunparnak a kan hrawmh te laimi Jesuh he sunparnak coter kan si te lainak kong kan ruah tikah cu kan i ruahchannak nih cun thanuamnak a kan pek peng ti kha zahan ah kan chimmi cu a si. A palinak i zan i kan chimmi cu kannih cu Thiang Thlarau pek kan si caah cu Thiang Thlarau cu kan thinlung chungah pek kan si, thiamcoter kan si. bak ah hin Pathian nih a fapa Khrih thlarau kha kan thinlung chungah a kan pek. Cu thlarau nih cun zeidah a ṭuan ti cun a ṭuanmi rian tampi lakah a ṭuanmi rian pawl a langhtermi cu Pa Pathian nih a kan dawtnak kha titoi in a kan toih i kan nunnak ah hin Pa Pathian nih a kan dawtnak kha a liam in a liam i a luang ti hi zahan ah a palinak i kan chimmi cu a si. A panganak i kan chimmi cu thiamcoter kan si cang caah Pathian thinhunnak mei alh a rat te ding kong ah hin kannih cu phannak kan ngei lo i the wrath kannih cu we will be saved from the wrath of God. A ra laimi Pathian thinhunnak mei alh chung hin kannih cu khamhmi kan si ti hi a panganak kan chimmi cu si. A donghnak bik i kan chimmi cu thiamcoter kan si cang caah kannih cu Pathian he remdaihnak kan ngei. Remdaihnak timi cu a hlan ah ral a simi kha kan ngeih bal lomi Pathian he pehtlaihnak kan ngei. A hlan ah a ral a simi kha a fanu le fapa kan cang. A hlan ah ral a simi kha a rocotu fanu le fapa kan i cang. A hlan ah ral a simi kha a thin le a lung ah kan i cang ti hi zahan ah results of justification ti hi zahan ah kan langhtermi a si. Tuzaan i langhter ka duhmi cu thil dang pi khi a vung si ṭhan i denial of justification is by faith. Zumhnak thawng bak lawnglawng in thiamcoter kan si ti hi a zummi tampi an um bantukin a zum lomi tam tuk an um ve. Zei ruangah dah an zumh lo? An zumh lo ning hi zei in dah an zumh lo ning a si ti hi tuzaan ah hin langhter ka duh i pakhatnak ah langhter ka duhmi cu how did they deny? Ah zeitindah thiamcoternak hi zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter kan si ti hi zeiti pungsan in dah an co lo, zeiti zong in dah an doh ti hi tuzaan ah langhter ka duhmi a pakhatnak cu a si. Bible ca ai kenmi nan um a si siah cun nan um hmun in Bible ca kau a zuammi nan um siah cun tuzaan i Bible ca cherhchan ah lak ka duhmi cu Galati dal khatnak le dal hnihnak a si lai. Galati dal khatnak le dal hnihnak kha a dihlak in chim ka duh caah ka rel a si siah cun a sau tuk lai rel loin ka rak um lai. Ka chim pah tu ah a herhnak zawn tete ka vun char ka vun dim lai, ka rel te lai. Tuzaan i rel ka duhmi, zoh ka duhmi, tuzaan Pathian bia kan hrawmh hna dingmi hna cherhchan cu Galati dal khatnak le dal hnihnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. I Galati hi peng a si. Cu Galati peng ahcun Khrihfabu tampi an rak um i cu Khrihfabu hna cu Bawipa vel thawngin Khrih velngeihnak thawn khamhnak a co i Khrihfabu a dirmi an si. Sihmanhsehlaw cu Khrihfabu chungah cun cawnpiaktu dik lo an rak lut i cu cawnpiaktu dik lo hna nih cun fakpin dohmi thil, kenmi thil, tinhmi an rak ngei. Cu an i tinhmi le an dohmi cu thiamcoternak kan comi hi tuahnak ai tel lo ahcun a si kho lo. Zumhnak lawng lawng in a si kho lo. Zumhnak, faith plus work a si lawnglawng ah, faith plus works a si lawnglawng ah misual nu misual pa hi thiamcoter khawh a si. A zumhnak thawng ringawt hin cun misual nu misual pa hi Pathian hmaika dinnak a co kho lo ti cawnpiaknak deu Galati peng an rak chuak i cu hna nih cun fakpiin justification is by faith, zumhnak thawng bakin thiamcoter kan si ti hi fak taktak in an rak doh ti hi biahmaisa tawite vun chim ta ka duhmi si. Khrihfabu tuanbia ah hin a caan ahcun thiamcoternak an buaipi chel, Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kong an buaipi chel, cun sualnak kong an buaipi chel, cun kum thongkhat uknak kong an buaipi chel ti khan amah le chan in Khrihfabu nih hin buaipi mi an ngeihmi hi a subject, a topic, a tlangtar hi ai thleng peng. Kanmah Laitlang in ka chim ve a si ahcun a luancia 1990, 98, 1900, kum 1998, kum 2000 hrawnghrang ah a rak lar taktakmi cu Adam thawngin mi vialte kan sual ti hi cu a hmaan lomi cawnpiaknak a si tiah kan mifim kan mithiam zeimawzat nih hin an rak aupi ciammam. lawmmam i Lairam ah cauk pahnih zong a hung chuak manh i pakhat cu atu cu Siavan ni cu Dallas ah um cang i Siavan ni nih a rak kan ṭial piakmi si. Keimah hrimhrim nih ka rak rel tak manh i uk fate si. Adam sualnak mi vialte nih kan i hrawm lo timi cacang te kha, cauk te kha, cauk fate a ṭial i tu ah hin hmuh ka duh ngai nain ka hlohthlau ve cang. Asinain mi zeimaw kut ah cun um lai dah tiah ka zumh. Cun kan pa simi kan pa Dr. Zabik nih a ṭial ve ṭhan i Adam thawngin mi vialte sualnak kan i hrawm ti hi cu Bible ning si bak lo tiah kum thong hnih hrawnghrang lio ah khan an rak ṭial i a kum kha cu ka vun cing lo nain cuticun Lairam zong ah hin issue piahtana fak pin buaipi mi tete hi kan ngei hna i cu kan buaipi mi hna ca rak ṭialtu hna zong cu tu ah hin ruahchannak ka ngeihmi cu an view le an zumhnak hi an thlen cang rua tiah zumhnak ka ngei. An thlen lo a si siah cun they are not Christian. An zumhnak an thlen lo. Adam thawngin sualnak mi vialte nih kan i hrawm lo a si siah cun Adam pahnihnak Jesuh dinnak hi zeitim hmanh in misual mi nih hrawm khawh si lo. Cucaah Adam pakhat sualnak kan i hrawm lo tiah na ti chung paoh cu you cannot be a true Christian. Khrihfa taktak zeitik hmanh ah na si kho lo. Khrihfa kan sinak hrampi cu Adam sualnak kan i hrawm bantukin zumhnak thawng bakin Adam pahnihnak Jesuh dinnak kan i hrawm ti hi ṭhen awk ṭhalo bakin ai pehmi an si ti hi kan ram i cauk an ṭialmi tete vun ṭawh ta ka duhmi si. Zeicahdah kan u le kan pa le min ka char tiah cun cauk a ṭial cangmi hi an cauk kong chim tikah an min chim loin chim phung a si lo caah an min ka vun tarlanghnak a ruang a si. Nihin ah buaipi awkah kan hngalh theng lo nain a chung i kan buaipi kan fian lo takmi cu thiamcoternak hi zumhnak bak lawnglawng na si ti hi nihin Laimi tampi nih kan fian hrimhrim lomi a si ti hi tuzan ah fakpiin ruatṭi ding ah le Bible ca hi nai deuh tein zoh i serious deuh tein cawnpiaknak hi kher ding ah thazaang pek kan duhmi hna si. Atu i ka thinlung chungah um ngaingaimi cu Lairam i cawnpiaknak a hmaan lomi vialte hi lung ah thlau kan ṭha ti lo, zoh sawsawh kan ṭha ti lo, lungmawng hi tam tuk kan hlen cangmi hna hi biatak a theimi vialte hna nih fak pin zei bantuk bu kan si zongah, zei bantuk denomination kan si zongah fakpin kan palhnak hi chuah i mipi lungmawng vialte nih a hmaanmi le a hmaan lomi cawnpiaknak hi ṭha tein an thleidan caan hi a cu cang ti hi conviction ka ngei chin lengmang i Pathian nih caan a ka pek si ahcun hmailei ka chim hnga dingmi hna hi cu Laitlang i thawngṭha chimtu pawl nih lungmawng an hlennak a hmaan lomi vialte Pentecostal an si zongah liberal an si zongah cawnpiaktu hmaan lonak vialte remh dih ding hi ka thinlung ah fak pin a ra hi Pathian nawl a si te lai cu. Cu rem ka duhmi lakah le mipi vialte hrawmh kan duhmi hna cu Pathian hmaika i miding mithiam dirhmun kan co khawh nakhnga ding caah na tuahnak ai tel pah ve hau a titu paohpaoh hi zei bantuk bu zei bantuk cawlcanghnak kan si zongah hin a hmaan lomi cawnpiaknak a si ti hi tuzan ah langhter ka duhmi a si. Cucaah thiamcoternak hi zumhnak thawng lawnglawng a si ti hi a hlan lio kum zabu 16 lio zong in an rak doh i cu an rak doh lio ahcun Martin Luther nih fak pin a rak dirpi i Reformation tiang zong a rak chuah hnawhnak a si ti kha zahan zong ah ka chim i cu bantuk cun Galati peng i cawnpiaknak a lutmi zong hi zeidah a si tiah cun thiamcoternak hi zumhnak thawng lawnglawng cun a za lo. Zumhnak pinah hin minung lei nih tuahnak, minung lei nih thil ṭha kan tuahmi hi ai tel pah ve lo a si siah cun misual hi Pathian hmaika thiamcoter kan si kho lo ti cawnpiaktu kha Judea ram in an rung phan e tiah ti. Cuticun cu cawnpiaktu hmaan lo pawl cu fak pin Paul nih defend a tuah hna. Cucaah nihin ah thiamcoternak cu zumhnak thawng lawnglawng a si lo a timi hna nih hin zeitindah an doh te cun Jesuh an doh khi si lo, khamhnak hi a biapi lo an ti khi si lo, cun zumhnak ai tel lo an ti khi si lo. An ti duhmi cu zumhnak le tuahnak hi 50-50 a si lo si le na zumhnak kha tuahnak in na ṭanpi ve lo a si ahcun biadang ka chim si ahcun Jesuh kan zumh a hau e khamhnak a tuahmi kha kan zumh a hau sihmanhsehlaw na tuah pah ve lo ahcun zeitin dah Pathian hmaika ahcun thiamcoter cu na si khawh lai a minung ringawt kanmah lei i zeihmanh tuah lo phat i zumhnak bak i thiamcoter ka si ti cu a luan tuk ti cawnpiaknak hi zeitindah thiamcoternak zumhnak lawnglawng in thiamcoter ti an rak doh ning cu a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah how did they deny justification is by faith ti hi langhter ka duhmi si. Kanmah Laimi lak zong ah hin zumhnak thawng bakbak in thiamcoter kan si ti a domi minung tampi kan um. Yakhai nung in khan hman ka chim siah cun a tam deuh nih hin thiamcoternak hi zumhnak bak lawnglawng in a si kho lo a timi hi a tam deuh zumtu le pastor le evangelist hi kan si dih. Na zumh cu hmaan sihmanhsehlaw na zumhnak kha tuahnak in na fonh chih lo ahcun nawlbia zumh kha nai zuam pah ve lo ahcun na ṭan pah ve lo ahcun ti lawng te hi nihin Laimi nih kan chimmi thawngṭha deu cu a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi si. Cucaah zeitindah thiamcoternak cu zumhnak thawng lawnglawng na si ti an rak doh tiah cun na zumhnak kha tuahnak he na fonh chih lawng lawngah Pathian hmaika thiamcoter na si kho ti hi Galati peng Khrihfabu a rak lengmi kha nihin kan chan tiang dongloin a lengmi hi tuzan ah hin nan sinah fianter ka duhmi cu a si ti hi langhter ka duhmi si. Dal khat caang ruknak na rel si ahcun ka khuaruah nan har tuk zeicahtiah luklak te ah Khrih vel chung i a kan autu hna amah sin khan nan i mer diam i thawngṭha dang tu kha nan zuan. Cu thawngṭha cu thawngṭha a si lo, sihmanhsehlaw nanmah hna an hnawhtu hna le Khrih thawngṭha kha merh a duhmi mi zeimaw an um caah a si, tiah a ti. Nihin ah Galati pengmi hna velngeihnak in tuahnak tel bak loin khamh kan si tiah nan ti hnuah cawnpiaktu hmaan lo an rak ra i tuahnak ai tel ve hau tiah an in cawnpiak hna i tuahnak bochannak ram in an kir ṭhanmi hi ka khuaruah nan har tuk. An in cawnpiakmi hna tuahnak ai tel ve hau tiah an in timi hna hi thawngṭha si loin Khrih khamhnak thawngṭha merh a duhtu hna an si tiah Paul nih fak piin zeitindah thiamcoternak hi zumhnak thawng lawnglawng a si ti an al an doh ning hi hika hin a vun langhter. Zan zong ah ka chim kha Martin Luther lio i Trent i Church Council Trent i Church Council an rak tuah lio ah zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter kan si. Minung nih hin tuahnak tel loin nifate kan nun ah kan nun thiannak lei ah zuamnak le tuahnak a um pah ve lo ahcun cu bantuk zumhnak thawng bakin Pathian hmai ah thiamcoter kan si a timi paoh cu va pul hna seh tiah Trent Church Council ah hin sungphiatchet an rak tuah. Aw, a mak ngaingai cu tluk cun zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter kan si ti hi tuanbia Khrihfabu tuanbia zongah kum saupi an rak dohmi si nihin ni tiang doh peng a si rih ti hi how did they deny justification is by faith ti hi langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu warning against denial of justification is by faith. Thiamcoternak hi zumhnak bak lawnglawng in a si lo, tuahnak ai tel pah ve hau ti a titu hna Paul nih warning ralrinnak a peknak hna kong hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Bible caan ai ken cun caang riatnak ka rel hmanh lai dal khatnak caang riatnak sihmanhsehlaw kanmah kan si zongah apostle te kan si zongah vanmi an si zongah minung nak i sang deuh i a sermi vanmi an si zongah kanmah kan si zongah apostle te an si zongah vanmi an si zongah nan sin ah kan rak chim cangmi velngeihnak thawngṭha he i ralchanh in thawngṭha dang a chimmi paohpaoh cu va chiat hna seh tiah Paul nih a ti. Pathian minung hna Paul bia hi a kha a chiahru ngaimi a lo. Paul nih a hmanmi bia vialte lakah ai dawh lo cemmi ngaih awk i a har cemmi cu va thi hna seh, va pul hna seh ti khi si, va chiat hna seh ti khi si. Ni na hin Paul hi kan ram ah ra selaw phungchim a ting lai tiah ka ruat lo. Phungchim a ting lo hrimhrim, a tin lai lo nak a ruang cu kan Khrihfabu tampi pulpit cungah dir selaw kan zumh ning le kan kalpi ning hi zumhnak plus tuahsernak, zumhnak le tuahsernak fonh in a kalmi kan si caah chiatser dih dingmi hruaitu pastor lawngte kan si lai caah pastor te le Khrihfabu nih hin Paul hi kan ram ah ra selaw pulpit kan pe lai tiah ka ruat lo. Paul nih cu cawnpiaktu hmaan lo pawl vialte cu kanmah apostle pawl kan si zongah, Jesuh nih a thlahmi apostle pawl kan si zongah, cun van i ummi vanmi an si zongah, Mary sin i thawngṭha phortu hna, Jehovah Pathian nih thawngṭha phortu a hmanmi hna vanmi an si zongah, anmah nih zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter co cu thiamcoter kan si cu a hmaan lo tiah an ti. Na tuah ve hau, nai zuam ve hau tiah tuahsernak thawngṭha an chim a si siah cun cu vialte a chimtu hna cu chiatserh si ko hna seh tiah ti. Zeiruang dah chiatserh timi biafang a hman tiah cun chiatserh a hmannak a ruang cu mipi lungmawng pawl kha a sian her tuk caah khan si. A lungmawng pawl kha a sian herh tuk caah a si. James nih a timi cu minung tam tuk hi saya ṭuan hlah aw law ti. Saya nan ṭuan a si siah cun saya a ṭuanmi paohpaoh cu mi sawsawh nakin fungfak deuh tuk nan si lai tiah a ti. Saya saya ti va uar tuk hlah u. Saya te hi fung tam deuh tuk ding na khon nan si lai cu tiah James nih ṭha tein ralrinnak cawnpiaktu saya te hi a kan pek. Nena vawlei cung a sual cemmi thil pathum i ka chiahmi cu sibawi thuthu, sibawi sual, sibawi mizaw cung i dawtnak a ngei lomi an sual bak ka ti. Minung hi lente an i chelh. Hi an takpum hi thiamcawnnak ah hmangmi sibawi te tampi an um. Satan a ngei bak lomi mizaw cung i dawtnak a ngei bak lomi sibawi an sual bak ka ti. A sual bak rihmi sual vialte le sual ka chiahmi cu cawng saya Satan a ngei bak lomi siangngakchia cachim a huam lomi a tha thu bakmi a chimhmi bata a thiam lomi zan i timhlamnak a ngei lomi cachimtu hi dah ram hrawktu bak an si ka ti. Sibawi te zong Satan an ngeih lo ahcun mithattu an si. Cawng saya te zong Sedana dawtnak an ngeih lo si ahcun ram muihtertu mino ṭhaṭha an mit a hup dihtu hi cawng saya ṭhalo an si. Cu pahnihnak nakin a sual deuh rihmi cu Pathian biatak a pem ṭung lo i pulpit ah a dir pengmi thawngṭha chimtu hi a maih taktakmi kan si. Sibawi te hi mi an nunnak an va hrawh khawhmi cu caan tawi te chung lawng si. Saya te nih mi nunnak an hrawh khawhmi cu an chan chung te lawng lawng si. Pastor le evangelist nih minung nunnak kan hrawhmi cu zungzal hacang relnak hmun ah mi a thlatu kan si. Ralrin awk ah tlak bakmi cu pulpit cung a dirmi Pathian bia kau i Pathian bia chimmi hna hi Pathian bia a kal ning tein ka chim maw, Bawipa nih a ti ning si maw te i check bak lo i mah theory a hlan i mifim mi hna thluak le ruahnak menmen i Pathian bia chimmi hi ṭih a nung bakmi fung tam cem i tuk hnga dingmi cu kan si. Cucaah cun Paul nih mipi lungmawng pawl kha a dawt tuk hna i lungmawng pawl kilvennak ah khan hi cawnpiaktu hmaan lo pawl hi va pul hmasa hna selaw, va thi hmasa hna selaw, cu hnu ah cun lungmawng pawl hi Pathian biatak an thei lai tinak caah cawnpiaktu hmaan lo pawl Thiamcoternak cu thiamcoter kan si khawh nakhnga ding caah tuahnak ai tel ve, nawlbia zulhnak ai tel ve, thil ṭha tuah ai tel ve a timi hna kha chiat a sarh hna ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathian minung hna hi kan mui ai hmu lo i ralṭha tuk i mui hmuh lo le cangka tein a ralṭha tuk ti zong nan ka ti lai ti ka phang i kan mui hmu selaw hinak hin biatak deuh in au zong kau men hnga i Pathian minung hna ka sian a herh bak ve. Pathian hmaika Pathian bia na chim ah hin Pathian duhnak si maw a bia kal ning si maw ti hi na zoh in ralrin tein na chim ve maw ti hi thawngṭha chimtu vialte hna thazaang pek kan duhmi hna a si. A pathumnak i chim ka duhmi cu Paul nih thiamcoternak cu zumhnak thawng lawnglawng a si ka timi hi ahohmanh nih an ka cawnpiakmi si lo eh Jesuh sinin ka hmuhmi a si ti hi a pathumnak ah a chimmi a si. Justification is by faith timi cawnpiaknak cu Jesuh sinin a rami a si. Justification is by faith is from Jesus Christ. Jesuh Khrih cawnpiaknak in thiamcoternak cu zumhnak thawngin a si timi hi aho cawnpiaknak hmanh si lo amah Jesuh cawnpiaknak bak a si ti hi pathumnak ah Paul nih a langhtermi van nolh ka duhmi cu a si. Caang hleikhatnak na zoh si ahcun sihmanhsehlaw u le nau hna nan sin ah ka chimmi thawngṭha hi minung ruahning he aa tlak in phuahchommi a si lo ee ti. Ka vun nolh ta ṭhan hmanh lai Paul nih ka u le ka nau hna nan sinah ka chimmi velngeihnak thawngṭha hi minung ruahnak he ai tlak in phuahchommi thawngṭha a si lo ee ti. Aw si fom an cu ni nih kan aupimi thawngṭha hi keimah thluak he ai keihmi si lo, nangmah thluak he zong ai keihmi si lo, mifim pa thluak he zong ai keihmi si lo. Jesuh nih a kan tuahpiakmi khamhnak in a rami thawngṭha si caah na ruahmi le thawngṭha hi ai keih lo ngai men ko lai. Kha ka vun chim hmanh lai, tahchunhnak phat ka lak lai. Jesuh he cross i vailam in rak khenh chihmi pa kha pahnih an si, pakhat kha Jesuh nih keimah he paradis ah kan um ṭi lai tiah a ti kha. Makha pa kha van kai ding ah maw na hna tlak, kai lo ding ah na hna tlak tiah kanmah rual nih hin me thlau selaw mah hna pahnih ah khan aho khat ah van kan kaiter hnga? Aho man kha kanmah rual nih hin van kai ding ah me kan thla hrimhrim hna lo eh. A ruang cu kha bantuk lu meih lu su kha van kai ding ah hin kanmah misual hmanh in kan senh hna ding khi si lo eh. Sinain Jesuh nih cun na sual man ah keimah ka thi, na ka bochan caah keimah he paradis ah kan um ṭi lai tiah a ti ko eh. Na thluak le na ruahnak le ka thluak le ka ruahnak he kha mifir pa van kai kha ai kaih lo eh. Ai kaih lo nain khamhnak le mithiam kan sinak cu a vel thawng in a si caah kha mifir pa kha tuahnak tel bak loin van a kai khawhnak a ruang a si. Paul nih a chimmi cu nan sinah ka chimmi thawngṭha hi minung ruahning he aa tlakmi thawngṭha kan chim hna lo ee ti. Nihin ah kan ruah ning ahcun kan pastor ṭhaṭha, kan deacon ṭhaṭha, kan evangelist pawl hi van an kai dih lai tiah kan ruat cio ko hna lo mei. Sihmanhsehlaw theologian Pathian minung hna nih an timi cu van in kan tlun tikah thil ṭhu san pahnih um lai. Pakhat cu van a kai bak lai tiah kan ruahmi hna an kai te lai lomi le an kai bak lai lo tiah kan ruahmi hna an kai te lai mi si tiah an ti. Ka zumh bakmi a si. Bible ca cu a si lo nain Pathian minung hna van a kai lai tiah na ruahmi hi kan hmuh lomi hna an tampi te lai bantukin hi pa hi maw van ah cun a kai ve, hi nu hi maw kai ve na timi minung tampi an um te lai. Zeicahtiah cun ni nih kan aupimi velngeihnak thawngṭha hi minung ruahnak he fonh ton in ai tlak in phuahmi thawngṭha a si lo caah a si. Paul nih a pe i zeitintiah thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo, ahohmanh zong nih an ka cawnpiakmi a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka sinah a phuanmi velngeihnak thawngṭha kha nan sinah kan chimhmi hna a si tiah a ti. Paul nih a timi cu u le nau hna, zumhnak thawng lawnglawng in mithiam ah kan i cang, zumhnak thawng in miding ah kan i cang kan timi hna le kan chimhmi hna velngeihnak thawngṭha hi ahohmanh in ka cawnpiakmi si lo, Jesuh nih a ka chimhmi a si. Cucaah ka chimmi hi biatak velngeihnak thawngṭha si. Ka chimmi thawngṭha he ai kalh a chimmi paohpaoh cu va chiat hna seh tiah a ti khawhnak le ralṭha tein a chim ngamnak a ruang a si. Nihin ah velngeihnak thawngṭha zumhnak thawng lawnglawng in misual mi hi Pathian hmaika miding si dirhmun ah kan dir kho kan timi hi Martin Luther nih a thawkmi si lo. Paul zong nih a thawk rihmi si lo. Jesuh chan zong ah chim a si cang. Biakam hlun zong ah rak chim tuk a si cang. Abraham hrimhrim kha zumhnak thawng bakin thiamcoter a simi pa a si. Cucaah cu zumhnak thawngin thiamco ti ter ti cu biakam hlun zong ah rak hmaan cang i Jesuh chan zong ah hmaan i apostle pawl zong nih an nun nolh i Martin Luther nih Khrihfabu a dir hnu pi ah a vun nolh bia tu khi si. Thiamcoternak cu zumhnak thawng a si ti hi cawnpiaknak thar si loin cawnpiaknak hlunpi a hlanpi nan rak dirpi cangmi biatak tu a si ti hi zumhnak thawngin thiamcoter kan si timi cawnpiaknak hi Jesuh sinin a rami cawnpiaknak a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah chim ka duhmi cu dal hnihnak kan hmuh i cu thiamcoternak cu zumhnak thawng lawnglawng na si tiah Paul nih a cawnpiak i Jesuh zong nih a cawnpiak i Galati peng ah Khrihfabu tampi zong nih an zumh i cu hnu ah cun Judea ram in cawnpiaktu mi zeimaw khan rak ra i zumhnak thawng ringawt cun a ngah lo, tuah ve a hau, nan cuarpa nan i tan ve a hau, nawlbia nan zulh a hau, cu lawnglawng ah khamh nan si lai tiah cawnpiaktu hmaan lo an rung phak tikah Khrihfabu kan buai ciammam i zumhnak na za lo maw, kan zumh dih hnu ah nawlbia cu ma kan zulh ṭhan hau timi kha Khrihfabu chungah buai tuk caah zeidah an tuah te cun chat council ngeih dingah Jerusalem ah an kai. Galati dal hnihnak hi Galati dal hnihnak i a background cu lamkaltu apostle dal hlei nganak kha a si. Galati dal hnihnak na rel fate khoika dah na rel chih peng lai tiah cun lamkaltu dal hlei nga hi na rel chih peng lai, ai tlaimi hnuhmai ai tlaimi a si. Cucaah a palinak i chim ka duhmi cu meeting concerning denial of justification is by faith. Thiamcoternak thawngin, zumhnak thawngin thiamcoter kan si ti dohnak a um ruangah chat council an au ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. Paul, Paul le ka hin Barnabas cu Jerusalem an hung kal. Kum 12 hnu ah Barnabas he Jerusalem ah kan hung kal i Titus zong kha kan i kalpi ve. Titus le Barnabas le Paul cu Jerusalem ah an hung kal. Pathian nih a auh hna ning an hung kal i caang thumnak ka rung tolh lai i cu an hung kalnak ah cun Greek pawl kha nan cuarpa nan i tan ve hau, Jesuh Khrih khamhnak nan zumh nan co ko zongah Jew mi nih kan tuahmi cuarpar tannak nan ngei ve lo a si a si ahcun, Moses cawnpiaknak nawlbia nan zulh lo si ahcun, kannih Jew mi cu zumhnak kan ngeih pinah nawlbia kan zul chih bantukin Gentile mi zong nih nan zumh pinah nan cuarpa nan i tan lo le Moses nawlbia nan zumh lo cun khamh nan si lai lo timi cawnpiaknak kha an i suai nuai ciammam i chat council kha Jerusalem ah an ngei. Hihi chat council hi a voikhatnak chat council an ngeih a si. Ani an chat council cu budget kong a si lo i doctrine le zumhnak kong ah a si. Nihin cu zei chan dah si ti cun compromise i cawh nuk dih chan a si, fellowship chan a si, a ho paoh i cawh nuk in khuasak chan a si. Kan zumhnak le kan dirpi mi biatak hi a ho hmanh nih ralṭha in a chim ngammi evangelist zong an um lo, pastor zong an um lo. A ruang cu khoika paoh ah khan i tlum dih hi tuchan thawngṭha chimtu nih cun kan uar bikmi a si. Nang na cawnpiakmi cu Bible hai kaih lo ti le bang hi cu aa khet sa lo taktakmi cawnpiaknak ah a cang cang. Sihmanhsehlaw Khrihfabu a dirka ahcun cawnpiaktu hmaan lo pakhat an chuah si ahcun an tlaih colh i cu piahtana kha phisin colh a si. Jerusalem i meeting an tuah lio zong hi zeidang kong ah si loin cawnpiaktu hmaan lo kong ah meeting an rak tuah. Meeting an tuah i cu meeting an tuahnak ah Paul nih tette khanmi cu caang nga na rel si ahcun sihmanhsehlaw thawngṭha biatak cu nan sin i ka hmuh khawh nakhnga suimilam pakhat te chung hmanh hi an nawl ka ngai lo ee ti. A chim duhmi cu cu zumhnak kong kan i suainuainak ahcun zumhnak thawng bakin thiamcoter kan si timi biatak kha ka dirpi peng i suimilam pakhat te chung hmanh hi cu biatak cu sunghter ka duh lo i ka dirpi tiah Paul nih tette a khan. Cuticun zumhnak thawng lawnglawng in Gentile mi hna ca zongah tuahnak ai tel lo, Jew mi hna ca zongah tuahnak ai tel lo. Kan pahnih Jew kan si ah, Gentile kan si ah zumhnak thawng lawnglawng in misual hi Pathian hmaika thiamcoter khawh kan si timi kha fak pin ka hun dirpi e ti. An meeting donghnak lai kha a tawinak in ka vun ṭawh lai. Cangkuanak cuti kan i ceihmainak ahcun Khrihfabu chung i suttung pipi ah ruahmi James Khrihfabu ah hin suttung zumhnak doctrine an mifim Pathian mi hman a simi hna Jerusalem khua i suttung Khrihfabu zumhnak suttung bantukin a dirpimi hna James, Peter le John kha he tak an i suainuai tikah an vun fianmi cu annih kha cuarpar tanmi hna sinah velngeihnak thawngṭha chimmi an si i kei hi Gentile mi hna sinah velngeihnak thawngṭha chimmi ka si kha an vun hmuh fian ciammam i aw kan chimmi bia ai khat Paul chimmi le James chimmi le Peter chimmi ai khat an ti kan cawnpiaknak ai khat an ti an lung a tling tuk i an kut an kan chanh i kan kut kan i tlai ee ti. Pathian minung hna ral an doh lai i ral domi an kut an i tlaih cu a sunglawi taktak. Ral a domi hawikom ṭhaṭha, pumrua ṭhaṭha, zen le kuan lak i an kal lai tikah an kut an i tlai i an i tlaih duhnak cu a nung zong in kan i tong kho men. Cun kan i tong ti lo zong si kho men. Sihmanhsehlaw a zei khom a si ah kan dohmi le kan dirpimi miphun le ram caah kan nunnak liam tiangin do ko hna usih ti an kut an i tlai an i tlaih ralkap ṭha le ralkap ṭha an kut an i tlaih hrim ahhin cun ralkap tlak hi ka thinlung chungah hin a chuak taktak ve. Ral a domi hna ralram an kal lai i zen le kuan lak an vah lai i an kut an i tlaih ta bantukin kan ṭangṭi lai, kan nunnak a dih tiang kan ṭangṭi lai ti an kut an i tlaih bantukin Paul, Peter le James le John hi Pathian bia cu ni suai nuai tikah kan zaten kan dirpimi hai khat. Kan dirpimi cu Jew mi hna ca zongah Gentile mi hna ca zongah thiamcoter an si khawhnak hi tuahnak si loin zumhnak bak a si kan i khat tein ti an orhlei kut nih chan i pacang ṭhaṭha velngeihnak thawngṭha chim dingah an i thawh ṭhan. Pathian a ṭha taktak si. Hi kuttlaih kong ka hmuh paoh ah hin ka thinlung a chuak tukmi cu kei video ka zoh ah wrestling zoh hi ka huam ngai ve. Wrestling ka zoh ka duh tukmi cu group khin an i ṭhua tawn i pakhat kha a chungah vung lut pahnih nih khan an phawng me a vung sung tuk cang a kut a vun don i a hawipa thahrim pa nih khan ring leng khan a kut kha phawk a vun bengh khawh a si ahcun ring cung khan a vung zuang i a teitu pa hawipa teitu pahnih kha a ṭhuat hna ka zoh ah khin hi kuttlaih le pei bengh he ka lung a chuak taktak. Tuchun ah biatak dirpi ding ah hin aho vial hi dah a kut ai tlaimi pacang ṭha vawlei ah hin a um hna ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Joseph an zuar lio ah khan a unau pawl vialte kha a pa hnemh ah an va kal i a pa kha an hlen i na fapa hi sahrang nih seh tiah an ti a angkileng kha sathi an hnim i a pa an put hrokhrol lawng te si an unau pa kha Egypt an zuar a pa cu ngaihchia tuk i a pa ngaihchiat tuk tikah an unau rual khan a pa hnemh ah an va kal i ka pa na ngaihchia hlah mu tiah an va hnemh cu a pa an hnemhnak ah cun ahohmanh nih biatak an chim lo an zate ka li ah an i group dih mah lakah khan holh aa pa te um selaw ka pa Joseph hi sahrang nih seh lo kan zuar tiah holh at buin rak chim sehlaw a pa mitthli a hul hnga. Sihmanhsehlaw an unau rualte khan biatak cun theih nan an kaan pakhat hmanh an chim duh lo. Nihin ah hin thawngṭha chimtu hna li ah hin kan i group dih i biatak chimtu ding hi cu kan miphun le kan ram ah hin tlawm dawh si dawh kan si ko hi ta. Pathian minung hna Paul, Peter, John le James cu an chimmi biatak kha velngeihnak thawngṭha lawng te si caah an kut an i tlai i Paul cu Gentile mi hna lei sinah thawngṭha chim i Peter tu kha Jew lei sinah thawngṭha chim an kut an i tlai. Sihmanhsehlaw Paul nih ai celh lo i Peter depdetnak kong kha a vun mawhchiat tak i Peter nangmah zong hi mi depde na si a ti. Mi depde na si a tinak cu Jew mi hna an rat ah Jew mi hna design khan nai umter i na bia le na hna na thlen i Gentile mi hna sin na um ah khan Gentile mi hna sin na um ah khan tluang te na um ko lio ah Jew mi hna na hmuh ahcun na zaam tak thul hna i Jew mi hna na um le Gentile mi hna sin na um na umtu ziaza kha na thlen lengmang. Cucaah cun hi bantuk chungthu lengnal sinak hi va ngol cang tiah Paul nih fak piin a sawh. Pathian minung hna pulpit ai thlen fate na bia na thleng ve maw? Pulpit ai thlen fate na bia na thleng ve maw? Thawngṭha chimtu pa pakhat cu bia chimthiam minuam pakhat khi si. A ka thawi sia cung kei cu khoika paoh ah hin caan dawh ka tin peng cu a ka ti. Aw, sitak a ṭha tuk ka ti. A vun pehmi cu kei cu ka kalnak kip ah hin dawkaw anmah lai tlak ning cio in an rawl ka ngeih dih cu. A ti. Pathian minung hna pulpit ai thlen na cangka te hin na bia na thleng maw? An herhmi maw na chimh hna maw? An herhmi maw na chimh hna maw? An duhmi dah na chimh hna? Nina Pathian bia kan chimmi hi an duhmi si loin an herhmi tu kan chim hna awk si. Nihin Laimi thawngṭha chim hi zakhat ah 99 cu hatah lawng te si. Mipi kha entertain kan pek hna. An nun ramnak pakhat hmanh um lomi si. Kan thawngṭha chim ah an ni huahmah zungzal. An i nuam nuam an ti tuk. Bodah bata hmanh nih hin an i cawnpiak tik an ni bal lo. Kannih lukan kong thisen i nunnak i kham kong velngeihnak thawngṭha thisen i kan kham kan sinak kong na chim ah hin maw zer kong le capo he na cawh hrup in na chim. Pathian minung hna biatak hi biatak faifim tein chim a za cang ko ti hi nan sinah a palinak ah chim ka duhmi a si. A panganak a chim ka duhmi cu Galati dal hnihnak caang kulnak kei cu Khrih he khenchih ka si cang sihmanhsehlaw ka nung i asinain keimah ka si lo ka chung i a nungmi Khrih tu kha a si a ti. Paul nih tete a khanmi cu kei cu ka thi cang cu ta ti. A panganak ah chim ka duhmi cu we been crucified with Christ. Kannih cu kan thih cang caah zeitindah nawlbia cu kan tuah khawh ti lai? A thimi nih zeitik hmanh ah rian ṭha ṭuan kho lo. Pathian minung hna khamnak ka co bak ah hin mithi ka si cang i keimah nih nawlbia zulh khawhnak zong ka ngei ti lo, zeiti khawhnak hmanh ka ngei ti lo. Mithi cu rian fial phung a si ti lo cu. Paul nih tette khanmi cu Khrih khamhnak ka co ah khan kei cu Khrih he khenhchih ka si cang tiah a ti. Cu khenhchih a si cangmi pa nih cun zei thil ṭha hmanh a tuah kho ti lo. We are dead to the law. Kannih cu nawlbia tuahnak ah khan kan thi cang, sual tuahnak ah a thi cangmi kan si. Kan thi nain kan nung, cu kan nunmi nunnak cu kanmah si ti loin amah Jesuh thlarau tu kha si. Amah Jesuh thlarau nih cun a nunphung a simi nawlbia kha cu a kalpi peng e. Sihmanhsehlaw cu nawlbia tuahtu cu keimah ka si ti lo, keimah cu cross ah a thi cang. Pathian minung hna thiamcoternak hi tuahnak ai tel peng rih si cun nawlbia tuahnak ah na nung rih tinak si ti. Nawlbia tuahnak in na nun rih si ahcun sualnak ca na nung rih tinak si. Sualnak ca na nun rih si ahcun sual sal na si tinak si. Sual sal na si ahcun miluat na si rih lo tinak si. Kham na co rih lo tinak si. Nina Laimi minung tampi nih kan fian khawh lomi cu zumh hi si. Thawngṭha zumh hi tuanbia zumh si lo. Thawngṭha na vun zumh bak ah hin nangmah bak hi cross ah na thih a hau. Cu cross in na thih na zumhnak nih cross thihnak tiang an phakpi lawnglawng ah cu zumhnak cu zumhnak tiah Paul nih a chimmi a si. Pathian minung hna thawngṭha kan hun zumh le velngeihnak thawngṭha kan zumh ah hin nang le kei cu cross ah kan thih cang caah cu a thi cangmi nih cun nawlbia zeihmanh a tuah kho ti lo. Thil ṭha zong a tuah kho ti lo, thil sual zong a tuah kho ti lo. Cross ah khenh chih a si cang ti hi a panganak ah chim ka duhmi si. A donghnak bik a paruknak hi tawite vun pe ka duhmi cu cang 20 le cang khatnak dal hnih cang 20 le cang khatnak Pathian velngeihnak cu kan hlaw hrimhrim lo. Pathian velngeihnak hi Pathian velngeihnak cu ka hlaw hrimhrim lo, zeicahtiah dinnak cu phungbia thawngin ka hmuh khawhmi, phungbia thawngin kan hmuh khawh a si ahcun Pathian minung hna phungbia tuahnak thawngin, nawlbia tuahnak thawngin, cuarpartannak thawngin, keimah ka tuah venak thawngin dinnak ka hmuh khawh ve a si si ahcun a tang bik ah Khrih a thihnak cu pokpalawng pei a si kun hnga cu. Ne nih Pathian minung hna ka tuah ve hau a timi hi Jesuh thihnak a lam chihmi he nan i khat. Keimah kai zuam pah ve lo ahcun, ka din pah ve lo ahcun, kai hnek pah ve lo ahcun, na ti chung paoh cu Jesuh teminnak cross le a thisen hi zeihmanh ah na rel lo, na lam chih he ai khat bak te si. Mah ca cun pei thawngṭha ka chimnak ah ka telh tawnmi kha van kai na duh maw? Van kai na duh si ahcun kuak i phiat hlah, zu i phiat hlah tiah kan ti kha. Kuak phiat le zu phiat hi van kainak si lo. A zumtu khan zum law, cross ah thi hmasa law, cu hnu tu ah cun na chung a ummi thlarau nih lam an hruai lai tiah voi tampi ka chim kha. Zu a dingmi pa nih khamh a co khawh nakhnga ding ca a hmasa bik hi zu phiat ma si. Van kai nakhnga ding ca zu nai phiat a si siah cun zu zong na sung lai i van zong na sung lai. Van kai nakhnga ding ca kuak nai phiat siah cun kuak zong na sung lai, van zong na sung lai. Pathian minung hna khamhnak hi kanmah lei a chuakmi rak si seh law Jesuh a thi hnga lo cu. Amah tu nih ṭha tein training a rak kan pek hnga, tinṭan a rak kan pek hnga, tinṭan pek khawh phun kan si lo caah si cu. Tinṭan pek khawh phun, cawnpiak khawh phun kan si lo caah lukan tu in a kan khamh cu. Lukan i khamh kan sinak a ruang cu thil ṭha tuah kho phun kan si lo caah si. Kan lu a kan kan caah cu lukannak khamhnak cu nei bochan a si siah cun a dinnak kha nangmah dinnak ah relhpiak a si lai i Pathian hmaika miding mithiang Khrih dinnak hrawmhmi na si ve ko lai. Kanmah lei tuahnak Bawipa nih hmak a lak peng i kanmah lei tuahsernak a ho paohpaoh ahcun Jesuh Khrih thihnak cu a lak pei a si kun hnga cu. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Amen.